Oke guys, selamat malam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Kuda Real Creator. Untuk malam ini nggak ada alur cerita, cuman kita kedatangan tamu dari di ma? Waang tu, ah. 25 detik ndak tahu waang lo. Ah, cubo baco. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Tapuk lekonya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barakta ala Kama. Katarakilan. Kamu katarakilan. Ai, lah. Kama tu, kama. Kama barakta. Itu terakhir. Kama. Kama mambaco tu harus siap sampai-sampai. Nah, baru buka baju dulu, buka baju dulu. Cubo ulang liak. Tapi preman-preman ko diajar. Iya, buliah dapek palo, ang cubo ulang liak. Palo. Iya, pandai dah. Oh, abang ado batanyo. Ado tantu tanyo apo nan ka den jawek tu. Ado batanyo ka malah. Beko ang tanyo, ang salasaian ko dulu. Ai. Capek lah. Ai. Capek lah duo kalimat sadek tadi. Wah, niaik manikah lai. Indak. Ya, untuk penonton, kalau ado nampak dari kami nan gadang badannyo tu, ibaratnyo sampah. Tapi dari carito kito malam kini, kita akan tanyo-tanyo saketek lah ka Andi dari Bukik Payuang, ya kan? Cucu dari Jabuang. Nah, cucu dari Jabuang, Andi dari mana? Dari awak. Dari Aden lah, bahaso Minang, Minang kan? Indonesia. Paham, Nai? Ndak bisa, ya, guys, kita lanjut. Ya, untuk nama mungkin udah kenal ya, namanya Andi. Untuk pekerjaan sehari-hari, oh, masih sekolah? Iyo. Di mana sekolah? SMP 2 Ampek Nagari. Ya, kita lanjut. Buat pendidikan masih SMP. Apo main, main apo memang? Cita-cita dari kini apo? Bengke. Oke, guys, jangan ditiru ya, guys. Cita-cita apo? Tentara. Jadi tentara, bengke jadi tentara. Itu cita-cita apo? 3 hari. 3 hari 10.000. 3 hari. Wah, bengke tentara. Tentara bisa buka bengke. Tentara, iya. Boleh lah. Iyolah. Jadi tentara, abdi negara tu. Iyo. Oke guys, lanjut. Untuk cita-citanyo jadi abdi negara. Tagak lah. Tagak lah, Bang. Pangalaman ang salamo iduik ang mangase panah. Salamo iduik deh. Ya. Ko ang ngecek jujur-jujur aja. Waang salamo iduik ang nak, nan kapatang-kapatang kalamari, mangase panah, cubo ang carito. Jan galak ang. Kaniang ko di ma dapek bangkak eh? Oh, jan nenek ko. Utak cadiak. Utak cadiak. Berarti ko utak dah ko. Pangalaman mangase karajo nan lah panah ang buek. Manga-mangase. Indak, selain itu. Pangalaman yang panah ang lakuin, kok di kamar, kok di ma, kok di WC. Kok di WC. WC manga? WC ado lah. Saya tak tinggi. Patang tu ado den nanga-nanga isu, nanga koran cabiak tabang tibo di konter dengan mancaliak den berita. Eh, ngicu, Bang. Oke, guys, lanjut. Apo? Waang kan sekolah. Sekolah, Bang. Pancasila ado bara dah? Ah, limo. Limo. Yang Pancasila kasatu. Kanak-kanak. Ketuhanan Yang Maha Esa. Sabuik lah. Pancasila ado limo. Indak. Waang limo aja. Awak sabagai negara Indonesia tahu dah. Ya, harus tahu. Waang ka jadi tentara, cang. Pancasila tu apo dah? Rukun Islam ado bara? Enam. Oi, lima. Rukun Islam ado lima dulu, sampai. Limo, yo. Rukun Islam ada lima. Yang pertama, rukun Islam tu wajib tahu, Bang. Mengucapkan Kalau mengucapkan kalimat syahadat. Kalimat. Dua kalimat syahadat. Dua kalimat syahadat. Ah, kalimat syahadat tu tahu, Bang? Pertama. Satu. Membaca kalimat dua kali syahadat. Ya, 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 ya. Dua. Salat lima waktu sehari. Semalam. Semalam, eh? Iya. Salat lima waktu sehari. Semalam. Tiga. Puasa. Di bulan? Ramadan. Sehari. Sampai? Siang, eh. Zakat. Lima. Naik haji yang bagi yang mampu. Naik haji bagi yang mampu. Selanjutnya rukun iman. Ada enam. Satu. Percaya kepada Allah. Dua. Percaya kepada malaikat. Tiga. Tiga. Percaya kepada kitab. Empat. Empat. Percaya rasul. Lima. Lima. Percaya pada hari kiamat. Enam. Enam. Percaya qadar baik dan qadar buruk. Ah. Terus. Bersabar, sabar, sabar. Oke, guys, jangan lupa like dan komen dan subscribe dan di channel, di channel Uda, Uda Riel Creator. Uda Riel Creator. Creator.